Bagi Anda yang butuh pemanas air di rumah tapi bingung belakangan biaya listrik yang tinggi saja. Ada area asli Surabaya yang berhasil menemukan alat produksi air panas dengan biaya Rp0 alias gratis, nggak pakai kena biaya tarif listrik. Kok bisa ya? Nantikan kreasi kembali usai jeda. Inilah Mizui, pemanas air bertenaga pendingin ruangan atau AC. Sekilas memang dirasa tidak mungkin AC mampu memanaskan air hingga memenuhi kebutuhan air panas rumah tangga. Namun di tangan Rahmat Widodo, semuanya menjadi mungkin. Ide ini tercetus pada tahun 2004, namun Mizui sendiri baru sempurna dan mulai dipasarkan pada tahun 2014 atau 10 tahun setelah ide tersebut tercetus. Pertama-tama itu saya sama teman saya Pak Hamid. Nah, kita tuh ngobrol-ngobrol, masuk kita AC aja. Kalau AC aja kan pendapatannya kan enggak seberapa kalau kita tidak berproduksi. Nah, kemudian kita membuat percobaan. Waktu itu kita masukkan dalam jeding, Pak. Nah, pada saat 3 jam 4 jam jeding itu airnya jadi panas. Kamar mandi. Iya, airnya kan kita masukkan, kita connect ke kamar mandi, dimasukkan ke bak. Nah, akhirnya airnya di kamar mandi itu jadi yang panas. Apa caranya, gimana caranya kalau dibuatkan tabung, jadi untuk sebagai penyimpanan storage. Dulu waktu itu saya pakai materialnya untuk heaternya, heat exchangernya, itu pakai tembaga. Nah, ternyata tembaga waktu itu bikinan Australia kalau nggak salah. Nah, setelah itu kita beli lagi, ternyata buatan Australia sudah nggak ada, yang ganti buatan Cina. Nah itu akhirnya kita sering bocor di HE-nya itu karena kena air yang hijau-hijau gitu kayak ngelumut. Nah, lama-kelamaan bocor. Kalau sudah bocor, dampaknya kenanya ke AC. Itu sangat fatal sekali. Nah, dari situ kita inovasi. Ini inovasi masalah heater ya. Sekarang kita pakai stainless 316. Jadi tahan terhadap air kimia, bahan kimia, tahan sekali. Itu proses mengenai heaternya. Kemudian proses ini untuk pengecatan. Dulu waktu tabung kita pertama, Pak, kita cat, Pak. Jadi cat itu waktunya apalagi musim hujan, kena ngecat kena hujan lama, jadi sulit sekali untuk bikin satu tangki. Itu proses pengecatan hampir sekitar 3-4 hari. Karena apa? Nunggu panas. Nah, kemudian kalau gini caranya kapan kita bisa produksi banyak? Terus akhirnya kita ketemu sama temen, kamu coatingkan aja, powder coating kan lebih cepat. Oh iya ya. Baru kita pakai powder coating, Pak. Nah, dengan powder coating kita butuh waktu cuman ya kurang lebih sekitar 1 jam. Langsung masuk mesin, keluar jadi. Mizui ini sendiri memanfaatkan panas yang dikeluarkan oleh kondensor AC sehingga mampu memanaskan air PDAM yang mengalir melalui penyimpanan air di samping kompresor AC. Nantinya diharapkan listrik yang dibutuhkan AC akan menjadi lebih stabil karena panas yang dikeluarkan mampu dikurangi dan air panas yang dikeluarkan Mizui tidak dikenakan biaya listrik karena hanya menggunakan satu sumber energi, yakni AC rumah saja. Diharapkan Mizui mampu menekan pengeluaran rumah tangga dalam hal rekening listrik. Untuk pemasangan, untuk kita ngomong Surabaya, Pak ya. Kalau Surabaya itu dari Surabaya Timur, Surabaya Barat, Surabaya Selatan, Surabaya Pusat, hampir semua sudah terpasang. Hotel Semut sudah, Hotel Antartika sudah, terus apartemen Gunawangsa, apartemen yang di Grava Family, terus namanya Esko sudah semua, Pak. Untuk pemasaran Surabaya, untuk yang di luar Surabaya kita ada website, Pak. Jadi kita main di website itu kita Mizui ACBH. Mizui.acbh. Ya, mizui.acbh. Ya. acbh.com. Itu kita sudah melayani Freeport, Pak. Chevron kita sudah.
Kedepan, produk yang telah mengantongi sertifikat paten dari Disporindak Jatim ini akan mengembangkan pasar melalui sosial media, sehingga mampu menjangkau semua lapisan masyarakat, bahkan sampai luar negeri. Untuk kekurangan saya kira di market, Pak. Karena apa? Karena terus terang website kami itu kurang luas. Jadi sementara ini cuma dipegang satu CV, Pak. Jadi nantinya setelah ini mungkin kita bikin komitmen, karena semakin banyak kita pasar, semakin banyak kita website, semakin banyak orang yang jual, otomatis produksi kita semakin banyak. Nah, insya Allah mulai bulan depan ini ya, kita bikin website lagi yang mulai dari Instagram, apa semua kita masukkan semua, Pak. Sosial media. Iya, sosial media kita masukkan semua, dari Instagram apa, supaya bisa menjangkau untuk produksi kita. Kadang-kadang pihak toko itu nggak tahu, ini kok untuk apa, kok asik kok dibikin gini gitu loh. Jadi sering saya nemuin konsumen saya yang Harus memodifikasi. iya, dia nggak tahu. Jadi seperti Pak Rahman ini, Pak, dia beli asip, kan aslinya kemarin sudah rusak karena mau diganti ya. Dia mau beli asip, Pak ini mau tak pasangin baterai sama asip loh. Kayak apa, dari mana? Malah orang aslinya nggak ngerti, nggak tahu itu orang asli apa orang yang jual asli. Jadi mungkin salesnya aja nggak tahu itu. Jadi kayaknya pihak kayak yang asli merek ini kayaknya juga nggak punya sih inovasi kayak gini gitu loh. Masih awam lah istilahnya. Iya, jadi produk saya ini produk awam, jadi perlu pengenalan sekali. Lebih jauh, arek Surabaya kelahiran Banyu Urip Wetan ini mengaku bahwa dengan menciptakan produk sendiri, kebanggaan sebagai warga negara Indonesia bisa terangkat. Inilah perjuangan yang sesungguhnya di era modern, yakni mengangkat harga diri bangsa dengan produk yang berguna. Dan tanpa terasa 30 menit sudah kebersamaan kita. Episode kreasi kali ini berakhir sudah. Seperti biasa, kalau Anda punya kritik, saran, termasuk usulan peliputan, hal-hal kreasi yang ada di sekitar tempat Anda tinggal, boleh dibagi dengan kami ya. Cukup mention via Twitter @redaksijtv, sertakan hashtag kreasi. Waktunya saya Rizkyani Putri untuk undur diri. Terima kasih telah bersama kami, dan kreasi karya anak negeri tidak ada yang tak mungkin selama kita yakin. Sampai jumpa.